Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе нубатдин эдебиятдин столдал яргъал Голландиядай хтанвай чи ватанэгьли Гуьлжагьан Месриханова ва дагъдин хуьряй, хуьруьгрин хуьряй атанвай Хуьруьг Тагьиран хва Максим Тагьирович Алимов мугьман хьанва. Квез хвашгелди, гьуьрметлубур. Ва гьуьрметлу юлдашар, чи нубатдин гунугда иштиракзава чи агъсакъал, чи эдебиятдин вири мярекатрин иштиракчи Сажидин муаллимди. Салам алейкум, Сажидин муаллим. Гьуьрметлу тамашачияр, лугьун лазим къведа, къе чун и кӀватӀ хьунин себебни ам я хьи, и мукьвара Мавел чапханада акъатна Гуьлжагьан Мисрихановадин Уьмуьрдин рекьер ктаб. И ктабда гзаф кьилер ава ва гьа кьилерихъ галаз сад хьиз авазва Максим Тагьирович Алимовани элкъуьрунар урус чӀалаз. Чна, гьуьрметлу тамашачияр, чи ихтилат вичи яцӀаз фидалди Максим Тагьировичакай хабар кьада, куь и таниш хьунин сирер чаз чир хьана кӀанзава, вучиз куьне, куь лезги писателрин союздин правлениедин председатель яз, чаз чизвайвал, гьелбетда, куьне маса авторризни фикирар гузва, вучиз ятӀани куь фикир Гуьлжагьан Шамсудиновна Мисрихановадин яратмишунри вичел желб авуна. Квелди квез адан яратмишунар мукьва я. Салам алейкум, гьуьрметлу килигзавайбур, яб гузвайбур. Заз и суалдиз жаваб Гуьлжагьан вахади ганайтӀа кӀанзава, чун гьикӀ таниш хьанатӀа, вичи ихтилат авурай. Гуьлжагьан вах. Зани гун квез чими салам. Салам алейкум, чан жуванбур. Танишвални за квез ахъайда сифте кьилелай гьикӀ хьайиди ятӀа. Зун студентка тир вахтунда кӀелни ийизвай, кӀвалахни ийизвай. КӀвалах заз Дербентдин краеведческий музейда. Гьана кӀвалах авайди чир хьана, зун фейила, Максим Тагировича зун гьа къуллугъдал кьабулна. Гьанлай кьулухъ чи дуствални арадал атана, завай лугьуз жедач, йисни зурба за гьана кӀвалахна, ахпа уьмуьрдин декьикьаяр зи дегиш хьана, зун эвленмиш хьана, ина экъечӀна Туркмендиз фена. Кьисметди элкъвена мад вичин кар хъувуна, 40 йисар алатайдалай кьулухъди чи дуствал чна къенин къалди давамарзава ва хушни я. Сагърай. Заз вучиз зи фикир и яратмишунрал Гуьлжагьан вахан атанватӀа, икӀ лугьуз кӀанзава. Зун килигзава и алай вахтунда эхиримжи йисара акъатзавай чапдай, чи гзаф кьадар хьанвай, кьадар гзаф хьанвай шаирри кхьизвай шиир, за гуьзчивал ийизва, килигзава, кӀелзава, гьабуруз жуван са жуьредин къимет гузва. И гьабурун арада заз и Гуьлжагьан ваха кхьенвай шиир, гьабуру заз таъсир авуна, рикӀиз хуш хьана, за мукьувай адахъ галаз и тема къарагъарна, месела, ктаб туькӀуьрун патал цӀийи ва таржумаяр, элкъуьрунар, гила лугьузвайвал, урус чӀалазни авун галаз, гьа и ктаб кьве паюникай ибарат хьанва, тешкил хьанва, и са пай, сифте пай язва лезги чӀалал кхьенвай шиирар, оригинал, а муькуь эхиримжи пайни за урус чӀалал авунвай элкъуьрунар. ГьакӀ хьана и ктаб чна арадал гъана. Къе куь вилик. Максим Тагирович, чаз аквазва квез, куьне сифте гафни ктабдиз куьне кхьенва, са кар заз мад къейдиз кӀанзава чи тамашачийриз, мукьвара Булах литературный кӀватӀалдин ктабдин презентация хьана, Илгьамдин булахар. ГьикӀ ятӀани куь кьве ктабдани куь лезги писателрин правлениедин председатель яз ва и Илгьамдин булахар ктабда гьа ихьтин тӀвар алаз, Рехъ физвайда атӀуда тӀвар гана. Дагъустандин писателрин союздин лезги секциядин руководитель Владик Батманова сифте гаф кхьена. Къимет хъсан ганва, кьве къиметни, Гуьлжагьан вахни и булахдин тешкилатчи я, вилик тухузвай ксар я, булахар акъатзавай ксар я. И нубатдин ктаб акъатна, им еке шад жедай кӀвалах я. Максим Тагьирович, чаз куьне и сифте гафуна къейдер авунва Гуьлжагьан вахан литературадин хилер къалурна. Чаз гьа ибурал куь акъвазна кӀанзава, адан кьетӀенвилерал. Гьелбетда, гьар са кхьизвай касдихъ вичин кьетӀенвал, вичиз хас тир хатӀ, вичин хьун хъсан я, лазим я, хьайитӀа. Гьам чаз, гьайиф хьи, тӀимил аквазва. Гзаф гила цӀийиз кхьиз башламишнавай шаирар, гьа гаф сив ацӀана лугьузни кӀанзавач, Сажидин муаллим. Ахпа и гьабуруз я, гзафбуруз я хатӀ авач, я вичин кьетӀенвал авачиз, тикрар ийизвай жуьредин, я ерини вини дережада авачиз ахьтин шиирар, ктабар гзаф акъатзава. Вучиз лагьайтӀа ктабар акъудун вич регьят хьанва. Виликдай хьиз худсоветар, гьабур санал тестикьар авунар, ктаб акъудуниз ихтиярар гунар амач. Низ кӀантӀани, мус кӀантӀани, цӀекьве кепек акъудур, вуч кӀантӀани кхьихь. Хьанва, гьайиф хьи. Им са тӀимил хъсан кӀвалах жезвач. Но гьадаз рехъни гзаф вахтара хьунин себеб ихьтинди я. Къенин юкъуз чаз амач критика лугьудай гаф. Литературный критика лугьудай понятие авай тир. За лагьана кӀанзавай, зун и рекьяй кӀелнавай, гъавурда авай, литературадин гъавурда авай касди лагьана кӀанзавай тир, флан касди, Сажидин муаллим, вуна кхьенвай шиирин и патар, и терефар хъсанбур я, а ихьтин чӀуру, дуьз тушир, чаран тавунвай, ери авачир шиирни, абуруз рехъ гана виже акъудиз лугьузмач. Чаз чизвайди гила тариф авун я. За ви тариф, на зи тариф. Гьа гьакӀ физва, гьакӀ хьайила, жанавурар тахьайла, тама ахьтин герек авачир куьлуь вагьши гьайванар гзаф жезва. СикӀерни, къуьрерни, начагъбурни, кьецӀибурни жезва, вучиз лагьайтӀа санитар авач, жанавур авач, критика авач чи литературада. Вот. ГьакӀ хьана, гьи за кхьенвай сифте гафунани кьетӀенвилер къалурнава Гуьлжагьан вахан яратмишунрин. Ахпа гьадаз за гьанал лагьанва: лекеярни квачиз туш. Лекеярни, ну, гила им ахьтин чӀехи чранвай Сажидин муаллим хьтин шаирни туш, ам рекье ава, бес гьанал кхьенва кьил, вучиз? Рехъ атӀузва физвайди. ГьакӀ акъвазайтӀа, адакай адаз чирни жедач, адаз инсанри арез акъатиз тавуртӀа, инсанри къиметдиз яб тагайтӀа, адакай гележегдани я гъалатӀарни акъатдач. Я гъалатӀарни адаз чир жедач, вичин гьакӀ амукьда. Развитие жезвач. ГьакӀ хьайила им дуьз рекьел алай шаир я. КьетӀенвилерикай рахайтӀа, заз таъсир авурди ихьтин ара я. Гуьлжагьана кхьизвайбур и рикӀин сидкьидай лугьузвай гафар я. Са къала за са гаф туькӀуьрда лагьана ийизвач. Заз аквазва ман, кӀел авурла, им идаз чара амачирла лугьузва гьада. Гьа темадикай рахазва. Вичин са рикӀин са къалабулух кутазвай. Кьилин темани я ватандикай. Гъавурда кьун регьят я. Вучиз лагьайтӀа и кас ватандивай яргъа Европада яшамиш жезва, Голландияда. Бес адаз гьамиша вичин яд хвай булахар, вич чӀехи хьайи къацу дагълар, адаз и хуьрер, абур вири рикӀелай алатзавач хьи. Гьа гьам гьада къалурзава. И акӀни къалурзава хьи, зун чӀалахъ жезва, гьадаз гьи тамар зун тирди, гьи дагъдихъ, дагъви хуьруьхъ. Гьадаз са шиир ава хтулдихъ галаз суьгьбет лугьуз. Гьана хтулди лугьузва, заз чиз кьил тӀазва лагьайла, деди, хтул тирни, аял тирни, хтул тир. Хтул тир. Ада лугьузва, заз чизва лугьузва, де ви кьилин тӀал вуч ятӀа, гьикӀ Хуьре авай лугьузва кӀвалин кьацӀал алайди лугьузва ви дарман, заз чизва, на гьам хъвел, ваз кӀанзава гьа хуьруьз хъфиз, хуьруьз хъфейла кьил. И ва мад гьи жуьре, ахпа хейлин чка кьазва муьгьуьббатдиз бахшнавай шиирри. Гъавурда кьадай кӀвалах я имни. Дишегьли жен муьгьуьббатдикай рахан тир. Им дуьз къведач хьи. Гьа, гьадакайни, муьгьуьббатдикайни рахун патал, гьа муьгьуьббатдин гъавурда хьана кӀанда жув вич. Жуваз гьахьтин рикӀ хьана кӀанда ацӀай гьиссерив. Гьабурукай са гьихьтин паяр хьайитӀани са кьадар, ахпа къецел акъатда. Гьа и ктабда гьабурни акъатна. Ахпа гуьзелвал ийизва, за инал кӀелда квез са шиир гьа рекье. И дагъви инсанрал, хуьруьнвийрал, гьакӀан чи урус чӀалал гьа простой инсанрал, адетдин инсанрал, адетдин дуьшуьшрал. Гьабурални гьейран хьанвайди гьадан шиирра аквазва. Заз ибур вири хъсан аквазвай кӀвалахар я. ГьакӀ хьайила за гьабур элкъуьризни алахъна урус чӀалаз. Ам гьикӀ хьанатӀа, чун инал килигда, ма кӀелда са шиир, кьве шиир чна. За чиз, исятда чун ктабдикай, шииррикай акъатнавай цӀийи шииррикай рахадайла, кутугнава са вуч ятӀани кӀелун. Гуьлжагьан вах, квез яб гузва, башуьсте. Ингье и ктабда са шиир квез вилик, Гзаф хьанва суалар захъ. Гзаф хьанва суалар захъ, жаваб гуз тахьай, есирда ава зун хиялрин цаварай атай. Зи суалриз жагъин белки марфадвай жаваб, лагь вуна заз, зи кӀанивал вучиз тиртӀа таб. Мад са суал гун за гила къати гарузни, лагь, вучиз заз мекьизватӀа чими гатузни. Зун элкъвенай рекьинихъни явашдиз рахаз, себеб вуч тир зи кӀаниди акъатун яргъаз? Уьмуьрдизни ганай суал, жагъанач жаваб, дарихарун икьван зи рикӀ вучиз я яраб? Йисаривай хабар кьуна, гелер тур чпин, вучиз чӀара рехи жезва, лагь кван, зи кьилин? Кьисметдини жаваб ганач, авунач чара, 20 йисавай къакъуднай зи авай са бала. Дердинизни ганай суал, агатайла ам, вучиз кьуна зун икӀ кӀевиз, чӀугваз тазва гъам? Жува-жувазни гуз суал, дарих жезва зун. Гьиниз фена жегьил вахтар, гунагь яни жузун? Лугьузва къван хьанвай рикӀи, къачу сувабар, белки цаварал хъфейла жагъин жавабар. Сагъ хьуй, сагъ хьуй. Гила гьа и шиир чна урус чӀалал кӀелин. Накопились у меня вопросы. В голове вопросов уйма, а на них ответов нет. Я в плену своих раздумий, что сошли с небес ко мне. Обращаюсь вот к дождю я. Дождик, милый, дай ответ. Неужели не дождусь я, и любви померкнет свет? Мой вихрастый буйный ветер, облетел ты сотни троп. Почему, скажи, средь лета так берёт меня озноб? Тихим голосочком милым солнцу задаю вопрос. Где светило, мой любимый, кто же вдаль его унёс? К жизни мудрости взывала в сложных поисках души. Почему в тисках сжимала, радости меня лишив? Времени я задавала мучивший меня вопрос. Сединой зачем сковала чёрную копну волос? И судьба моя молчала, не смогла мне дать ответ. Сына-то зачем забрала в 20 неокрепших лет? Я спросила у кручины, приглушая в горле крик: «Объясни-ка мне причину всех душевных ран моих». И в себе с утра копаюсь, сердце отдыха лишив. Годы в прошлом исчезают, не успев и согрешить. Каменея, сердце просит в добрых воспарить делах, а ответы на вопросы, видимо, на небесах. Аферин, хъсан перевод хьана. Авторди вуч лугьузва? Автор рази я, автордиз мад вуч кӀанда. Гьадалай хъсан кар авани жува кхьей шиирдиз мана гана, гьар са цӀар фикирдалди маса чӀалаз элкъуьрун, им еке зегьмет я. Зегьмет хьиз мад жуван тарифун жезва, заз авунвай гьуьрметни хьиз аквазва заз. Сагърай. Анжах баркалла, чан сагъ хьуй. Сагърай. Заз инал за мукьва лагьай гафариз, абур дурумлу хьун патал са шиир кӀелиз кӀанзава, за лагьанай, простой, адетдин инсанрикай кхьизва. Ахпа, месела, лезги рушар. Гьи шаир ава лезги рушарикай, дедикай, ватандикай кхьин тавур? Вот и лезги хуьруьн рушар. Хуьруьн рушарикай кхьенва шиир. Давай, ша кван чна кӀелин. Яргъи кифер аватнавай къуьнерлай, кӀани гада гуьзетзавай синерлай, лезги чилиз нур чукӀурдай вилерлай аламатдин рушар ава хуьрера. Дугърибур я къилихарни чпи квай, милайим хъвер гьамишанда сиви квай, тамамарда гьар са кӀвалах рикӀи квай, и такьатдин рушар ава хуьрера. Намус хуьдай, чидай гъвечӀини чӀехи, тӀебиатда авай дидейри гайи, къадир авай вичин ватандин хайи, мецер ширин рушар ава хуьрера. ПӀузарар я яру пӀинийриз ухшар, седефар я сиве авай дуьз сарар, анжах 16 йис ятӀани яшар, зигьин кьакьан рушар ава хуьрера. Сад акурлай, сад рикӀелай алатиз, чи жегьилар къалабулух акатиз, гагь вилик къвез ава, гагьни къакъатиз, женжелвилин рушар ава хуьрера. Вахтар я муьгьуьббат акатдай рикӀик, назма са гуз жеда атайла вилик, регъуьвални квай са кӀус чпин чиник, шумал буйдин рушар ава хуьрера. Руьгь кутуна лезгинкадин макьамри, хкадариз кьуьлерзава закӀамри, цӀийи вацран ухшарар квай рацӀамрик, акьул дерин рушар ава хуьрера. Аферин, аферин. Артух вацра гафнавач вири. Чи рушарин ери хъсанвал къалурзава. Агъсакъал. Гьелбетда, гьелбетда, шаирар гзаф ава ман. Хьун буржарикай я. Ну, гьар са шаирдихъ вичин тӀвар ава. Гуьлжагьан лагьана чаз чир жезва, кӀасуз жуван руш я, фадлай кхьизва, хъсан кхьизва. Шиирарни кӀелайла, гьам ни кхьейди чир жедайвал хьана кӀанда. ХатӀ чир жез. Сад-кьвед ихьтин я, ам хьайитӀани, темаяр акатайтӀани, хатӀунвални чир жез хьана кӀанда. Пуд лугьудайди, ктаб ахъайна кӀелна, са хилин шиирар кӀелна, акьална, са кимел гьалтда са дуьшуьш хьиз чкадал хабар кьуртӀа, вуна флан касдин шиирар кӀелна, кӀелна. Лагь кван са шиир, ваз бегенмиш хьи. Яни, валлагь, вири хъсанбур тир. Им рикӀел алама тавун, гьам шаирдин гужни я, гьам кӀелай касдизни тараз акьахна, пӀинияр тӀуьна, дад чирда хьун гуж я. Инал гила и ктаб исятда зи гъиле гьатнава, багъишнава, гьакӀ за ахъайна. И са, и ахъая, и чили заз цӀийивал къалурзава. Са шаирдини вичин шиирра тикрар тавур фикир атанарда. Гьа и кьве цӀарцӀи и ктаб заз багъ ийизва. Тушда, Куьлеевакай. Зун дидедин рикӀин кӀваляй вичин кӀвализ акъуднай. Чилел вегьен тийиз гъиляй чими тандив агуднай. Гьазурнавай михьи хура некӀедикай булахар, дидедин ширин некӀеди авунай зун уяхар. Зал дидедин къилихарни яваш-яваш кужумнай. Иви хьана зи бедендик дидедин чӀал гьужумнай. ГьакӀ тирвиляй, ингье зун зи дидедиз ухшар я. ЧӀални къилих заз дидедилай амукьнавай ярчар я. Гила чун акъвазна ма. Дидедин кӀваляй, дидедин рикӀяй вичин кӀвализ акъудун. Им цӀийи образ я, яни вичин рикӀикай хкудна, кӀвализ акъудна. Амма никӀер гунар, амма тербияр, абур вирида ийизвайди я. Ну, ихьтин гекъигун. Дидедин рикӀикай кӀвал авуна, зун дидедин рикӀин кӀваляй вичин кӀвализ акъуднай. И кьве цӀарцӀи заз и ктаб багьа ийизва. Сагърай, Сажидин муаллим, ихьтин са фикирни ава, Гуьлжагьан ваха, Максим Тагировича лагьайвал, ватандиз бахшнавай гзаф шиирар ава. Гьадахъ галаз сад хьиз ада чӀалазни вичин фикир желб ийизва. Чаз чизва адаз пуд хва ава. Гьадан пуд хцизни сусар маса миллетрибур я. Гьабурун аялар, хтулар, Гуьлжагьан вахан, Темирхан стханин хтулар лезги чӀал чизвайбур я, лезги чӀал чириз кӀанзавайбур я. Голландияда яшамиш жезвай хтулар лезги чӀал рахазва. Голланд, сагърай куьн. Ахпа са ихьтин зи фикир желбур, гьа и чӀалакай кхьенва, чи куьне лагьайвал, муьгьуьббатдикай, ватандикай, дидедикай кхьей тур шаир авай туш. ГьакӀни эхиримжи вахтара чӀалаз чи кхьизвай ксари, чпин руьгь авай ксари икӀ фикир гузва, вучиз лагьайтӀа чаз аквазва, юкъандавай чи чӀал гзаф урус чӀалан таъсирдик кутазвайди, азербайжан чӀалан таъсирдик кутазвайди я. Гуьлжагьан вахан, чӀал къуват я, ивини я дамарра авай. Ахпа масана кхьизва: чи бубайри аманат яз чаз тунавай чӀал, гадарна ам масад кьуртӀа, айиб къведа чал. Ихьтин насигьатни гузва са уьмуьрдин рекьиз фенвай касди къвезвайбуруз. Айиб я, айиб, чӀал квадарун, чӀал квадарун, им ватан квадарун. Хейлин йисар яз гъурбатда аваз, икьван хъсан михьи чӀалалди дуьз гекъигунар ийиз кхьизвайбур, исятда чи арада авай бязи гьа кхьизвай писателри, абурувай и формада фикир гъизвач, адалай кьецӀилани. Айиф хьи. Гуьлжагьан ваха интернетда иштиракзава. Гьам кьетӀенвал я. За акуна Европа, возможно, ва Европада яшамиш жезвай инсан. За лугьузвайди, и чи исятда ихьтин бязи шаирар ава. Валлагь, за гьа интернетдик галаз авач. Яни пай атӀанва ман гьа кардикай. Гзаф пай атӀанва. Вучиз лагьайтӀа интернетда иштирак авурла, Гуьлжагьан вахан шиир, масабурун шиирар, гъурбатра авай, яргъара авайбурулай кӀел жезва. Сергьятар ахъа жезва. Гьабур рикӀиз регьят жезва, абур вирида гъиле ктабар ацач. ГьакӀ хьайила и кардални за Гуьлжагьан вахаз гьуьрмет ийизва, икрам ийизва кӀанда. Сагърай, заз чиз, Гуьлжагьан вах, мад са шумуд шиир кӀелин чна, цӀийи шииррикай. За кӀелдан. Чна вирида кӀелда. Авторский исполнение. За кӀелин ман. Ингье зи гъиле гьатна мад ихьтин са шиир, ЧӀал ава захъ. ЧӀалалай хъсан са шейни авайди туш заз чиз. ЧӀала заз, зи лезги чӀала чирнавайди заз маса чӀаларни. Маса чӀал за кӀелиз, чириз башламишай вахтунда, за сифте фикирна жуван хайи чӀалал, ахпа маса чӀал ЧӀалан гъавурда акьадайвал гьам чириз алахъайди. ГьакӀ хьайила заз зи чӀал виридалайни багьа я. Кьисметди яргъариз акъудна лагьана гила зи акьван тахсир авач. Инал Голландия яргъа туш, акьван яргъани туш. Америкада авайди вуч? Акьван яргъани туш. Ингье ихьтин са шиир ава и ктабда. ЧӀал ава захъ. ЧӀал ава захъ, зун зи халкьдин мукьув сихдиз агуддай. ЧӀал ава захъ, за фитӀинна дидед хурай акъудай. ЧӀал ава захъ, эсирралди чи бубаяр рахай чӀал. ЧӀал ава захъ, лув гуз жедай чун лекьер я лагьай чӀал. ЧӀал ава захъ, галат тийиз зи гуьгъуьна къекъвей чӀал. ЧӀал хуьда за кьепӀинизни зи дидеди вегьей чӀал. Багьа я заз эдеби яз закай лезги авур чӀал. Гьава я чӀал, нефес къачур, чӀавалай заз акур чӀал. ЧӀал я гъавурда турди зун вири маса чӀаларин, тафаватвал къалурайди писни хъсан гьаларин. Амач, диде, заз чӀал чирай, чӀал гума зав дидедин. За хуьда ам мукъаятдиз, туна чими рикӀе зи. Мад са шиир кӀелдани за квез? Жагъизвач заз жаваб гудай ватандиз. Секинсузвал кутазва зак йифери, зи экуьн гъед чуьнуьхзава цифери, зи хуруда кӀвал авунва гьижранди, регъуь я заз гьикӀ жаваб гун ватандиз. Яргъаз фейи заз са кьадар акуна, уьмуьрдикайни за базар авуна, чир тавуна яргъи куьруь яргъандин, регъуь я заз вуч жаваб гун ватандиз. За алцумай терездин хел кьатӀ хьана, зи хайи чил къимет авай затӀ хьана, регьятвилер къачуна за зи чандиз, жагъизвач заз жаваб гудай ватандиз. Кутадани тахсир къенин аямдик, ватан туна гъилер кутур гьарамрик, гьазур я зун кичӀе туш физ зиндандиз, жагъиз хьайтӀа жаваб гудай ватандиз. Аферин. Ина ихьтин шиир. Ви вил хьухь зав, хкведа зун ваз салам гуз. Вуна зунни хуьх ви рикӀе, гьа за хьиз гьар юкъуз. Ви вил хьухь зав серин къузни, марф къвадай къати, кьежейтӀани хкведа зун ви патав тадиз. Анжах вил хьухь, гуьзлемиша, хквезвай рехъ зун, лувар акатнава зак мад, акваз кӀвале къе вун. Зал вил хьухь ви, лугьумир на, авач ваз кӀарай, зун хкведа акъудиз ви сефилвал ахварай. Вот и чна и ихтилат давам авурла, за лагьана, ма, суал гана, вучиз зи фикир акъвазна и шииррал, и Гуьлжагьанан яратмишунрал. Исятда гзаф шаирри, тушда заз къвалав гва, зун туькӀуьр хъия зи гафар. Адет хьанва, виридакай рахазва, ну, анжах са кьетӀенвал, ихьтин гъавурда рикӀел алукьдайвал, лагьайвал жезвач. Гьа, ихтилатар ма умуми, виридакай рахазва, вири ватан я, вири ватан тарифзава, рушарин тарифзава, кӀанивал, куьлуь авуна икӀ микроскоп, икӀ эцигна айнаяр акьална, и уьмуьрдиз килигна, и ахьтин куьлуь шуьлуьяр, гьабурун багьавал, гьабур рикӀел хуьн, гьам заз багьа я. Ихьтин шиир ава, ада тӀвар язва Ам ватан я, хва. Гила дидеди, бубади, родительри чирна кӀанзава аялдиз ватандин къимет, ватандиз авай гьуьрмет, ватан хвена кӀанзавайди. ГьикӀ лугьуда, гьихьтин гафар жагъурда, килиг гила, яб акала, гьикӀ лугьудатӀа, квез Гуьлжагьана чирзава. Ам ватан я, хва. Ви дидедин къвал, чимивал гвай кӀвал, авай туш адалай гуьгьуьл шаддай гьал, ам ватан я, хва. Сифте вегьей кам, хуьруьн гъвечӀи кӀам, Гьава михьзавай чи Самурдин там, ам ватан я, хва. ГъвечӀи чӀаван хъвер, метӀел хьайи хер, ахвар, ширин вахт, экуьнин сегьер, ам ватан я, хва. Вун къекъвей рекьер, Кьурагь вацӀун кьер, чим гвай гад ва кьуьд, гъизвай чаз мекьер, гьам ватан я, хва. Лезги чилел гъизвай абур, чи дидеяр, авай сабур, ахвар хана ви кьепӀинихъ, вакай халис инсан авур, гьам ватан я, хва. Кьакьан дагълар ва къацу чӀур, пешер атлас, векьер махпур, ерияр вун лигим авур, гьам ватан я, хва. Михьи гьава, чаз гузвай там, чӀехи тарар, назик тир хам, бубади хьиз нани хуьх гьам, гьам ватан я, хва. Жегьилри ийизвай мехъер, диде-буба, сивеллаз хъвер, дагъдин адет, яр хардай гьер, гьам ватан я, хва. Даже ан кьулухъ давам тавуртӀани, гьи са цӀар къачун, вуна инал цӀар бегенмиш я лагьайла. Гьикьван чаз адетар гзаф ава. Гьикьван рикӀел хуьз жедай, къимет авай адетар лезгийрихъ. Ада хкянавай, адаз килиг, адан дадуниз килиг. Адет, яр хардай гьер, хтайла вун кӀвализ, хва хтайла. Им гьикьван кӀелайла жуваз гуьгьуьлдиз, рикӀиз, къаб вуч я лагьайтӀа, зигьиндиз къалур жеда къаб. Яд вуч лагьайтӀа, килиг жеда. Ну, ватан гьикӀ къалурда? ГьикӀ къалурда? Ингье къалурна. Вот ваз шикилар ватанди. Ихьтин са зани кӀелин са кьве куплет кӀелда. И Гуьлжагьан вах дуьнья акунвай кас я. Гьада чи жегьилризни эвер гузва. Ацукьмир санал, кӀвалах ая, пакад юкъуз эвер гуз. Ихьтин гафар ава, зи фикир желб. Дагъвидин хва чӀул тур юкьва, хкажа кьил, ахъая вил, вун я эркек, кар я герек, йигинра кам, кьулухъ тур кӀам, дуьнья ква ви кӀвачерик. Лув це цава, хвена сабур, муьтӀуьгъара жуваз абур, четин чӀавуз акъудмир сес, хайи чилин хьухь вун иес, дуьнья ква ви кӀвачерик. ГьакӀ мадни гьа къайдада хъсан эвер гун. Гуж масад я. Вун эркек я. ДалатӀа адаз вуч эркек тир чӀал чир хьана кӀандачни? Вуч итим тирди, вуч викӀегьди, вуч инсан тирди. Ну, бязибуруз рикӀел хкана кӀанзава. Ада рикӀел хкизва. Лугьун кӀан жеда, и эхиримжи акъатнавай гьа и ктаб, Уьмуьрдин рекьер, гьелбетда, ма, уьмуьрдин рекьер я къалурнавайди, ина шиирар хьиз авазва са гъвечӀи прозадин са гьикаяни, ахпа авазва келимаяр, фикирар, чаз малум тирвал, эхиримжи вахтара са кьве йисуз Гуьлжагьан вахан ихьтин келимаяр акъатзава Лезги газетдизни, акьуллу фикирар авазва, са шумуд шей кӀелин чна. Виридалайни хъсан варар гьамиша ахъа варар я. Дустунин кьилел ацукьнавай ветӀ нажахдалди ягъиз кӀан жемир. Уьмуьрдал рази касди гьикьван кесиб хьайитӀани, вич бахтлудай кьада. Къаних касдиз гьикьван тух хьайитӀани, вич гишин яз аквада. Инсандал чан аламаз кьван, я шем я ам, я къайи къван. Вун ракъиниз кӀандач акваз, рахадайла марф вахъ галаз. Гьа икӀ мад, гьа икӀ мад авазва Гуьлжагьан вахаз, гьа ибурун, лугьун хьи, сиягьни яргъал я, акъат тавунвай шейэрни адаз авазва. Ихьтин терефарни ава чи къенин игитдихъ чи передачадин. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, са передачада вири яратмишунар, вири творчество Гуьлжагьан вахан санлай къачурла, тема екеди я, ачухди я, кӀелзавай ксариз башусте лугьузва чна, ктабар авазва, кӀелрай, таниш хьурай. Заз ихьтин са фикир авазва, куь фикир желбда. Чаз малум тирвал, алатай йисуз, гьакӀ исятдани чи социальный сетра исятда ава, гзаф ихтилатар физва, чӀал хуьникай, чи, гьикӀ лугьун, чна кьабулнавай чи зурба векилар, чи лезги халкьдин векилар, гьабур кӀвачерик вегьедай ихтилатар физва. Заз рикӀел хкиз кӀанзава мад, алатай йисуз хьайи, чаз советрин власть хьана, Сулейманакай таратӀа хьана лугьуз гьайиф чӀугвазвай инсанриз акси яз, гьам чи яратмишзавай ксари, гьакӀ жергедин инсанрини и кӀвалах хъсан яз кьабулнач. Чаз куь, Максим Тагирович, куь фикир, Гуьлжагьан вахан, Сажидин бубадин фикирар мад сеферда ван тун кӀанда, мад сеферда, за чиз, чна ачухдиз абуруз жаваб гун лазим я. Гьар са кардихъ фадлай чаз чизвай ам ава къимет, кьадарни ери. И кьве пай гьабурун арада ам хьана кӀанда, дуьзвал. Кьадар гзаф хьана, ери тӀимил хьайилани хъсан туш. Чи алай вахтунда гьакӀ хьанва. Кьадар гзаф хьанва. Ваз килиг, гьикьван лезги чӀалал акъатзаватӀа ктабар, кхьизватӀа шаирар, гьикаяяр, муькуьбур, шиирар. Им са патахъай тариф алай кӀвалах я. Ибурун кьадар артух хъсан я. Вучиз лагьайтӀа гьа им лезги чӀала кутазвай къуьн я. Лезги чӀалал рахун, лезги чӀалал кхьин, ктаб акъудун, им уже куьмек я чна адаз гузвай, чи чӀалаз. А чӀалаз куьмек гайила, ам чи хайи чилиз, хайи ватандиз куьмек гайила, ам са гафар я. Диде чӀални диде ватан, абур эхел я, са таралай. Гила и хъсанвилихъ галаз санал лугьун тавун жедач, за эвелни лагьанай, чаз критика лугьудай гаф вообще рикӀелай алатнава. Гзаф кхьизвайбуруз кхьинин къайдаяр авай шей я. Гьабур чизвач, рус лугьуда элементарный лугьудай гаф ава ман. Гьадаз гьижаяр вуч ятӀа, цезура вуч ятӀа, ритм вуч ятӀа. И прозадин чӀаланни шиирин чӀалан тафават, кьилин тафават, гьадахъ ритм хьун я. А ритм вуч я? Ам сад садахъ галаз давам жезвай, тикрар жезвай жуьре. А вуна бязи абуру кӀелайла, ваз аквазва, ма ви мез хазва, ви фикир ам жезва, акъваз хьана галкӀизва, вун кӀелиз ваз хъсан, ам регьят туш. Ашкъи амукьзавач, ахпа ваз пис жезва. ГьакӀ хьайила, им хуьн патал ам чир хьана кӀанда, гьикӀ хуьдатӀа. Ликбез авуна кӀанда. Заз чидач и районрал, чкайрал гьикӀ ахьтин кружокар, курсар ийида. Вуч ийидатӀа, и кхьизвайбуруз Аллагь куьмек хьуй, абур сагърай. Кьиле вун аваз, Сажидин муаллим. Ну, анжах гьабуруз лагьана кӀанда, я стхаяр, я вахар. Акъваз, им тадимир, гзаф кхьимир, тӀимил кхьихь, но им ерилу, идаз чаз кӀелайла хуш жедайвал кхьенва. Или мисал гъиз вуна инал алан Сулейман бубадикай. Гзафбуру лугьузва, Сулейман са савадсуз, са авам кас тир, са гьакӀан хуьруьнви, гьадаз гьакӀ Аллагьди пай гана, гьадакай зурба шаир хьана. Зун и гафунал усна рази туш. Сулейман гзаф савадлу кас тир. Сулейманаз ам кимелай къарагъна кӀваляй, кимел атана, кимелай кӀвализ хъийизвай итим тушир. Ам дуьнья акунвай итим я. Ам Бакудан, Азербайжан патан хьана, Узбекистандан хьана. Ам а чӀавуз рабочий класс лугьудай ам авай понятие, гьахьтин гаф авай. Гьабурун арада хьана, адаз вилик и кьулухъ жергедин фикирар, инсанрин арада авай, абур социальный вопрос, месэлаяр гьабурни чир хьана. Ахпа алакъайри адаз хъсан азербайжан чӀал чизвай, авайни? Азербайжан чӀал виликра адан девирда телевизорар, радиояр авачир. Авайбур тир ашукьар, шаирар, рахазвай кимерални, майданрални кӀватӀ хьана инсанриз. Гьабур рахаз, гьадаз яб гузвай, Сулеймана яб гана, гьада гьабур кужумна, гьадан везинар, къайдаяр, кхьидай жуьреяр рикӀел хьана, чирна, вичи алахъна, къвез-къвез тежрибалу хьана. Гьисятда са бязи тӀварар кьадач за, профессор, халис профессорар ва университетра, институтра тарсар гузва. Гьабуруни кхьизва ихьтин, абур шиирар башламиш кхьиз. Авач шиирар. Гьа и къайдаяр профессордизни чизвач, ам вичин рекьяй профессор я. А Сулейман профессор тушир. Ну, адаз чирвал, гьадаз, гьелбетда, Аллагьди пай ганвай, ам гьич, ам авачиз са затӀни жедай туш. За квез мисал гъин зи буба Хуьруьг Тагьир, исятда чи кӀвале ама ктабар Хуьруьг Тагьира кӀелай, гьамни гьисабзавай тир и Советский Союздин вахтунда адаз къимет гудайла авам шаир тир, вучиз лагьайтӀа кӀел авур туш са школадани ада, Азербайжан пата кьвед-пуд классда кӀелна куьтягь, къелечи тир, вичиз хуьзвай вичи кьил. А гила килиг, къелечидин кӀвале за гьихьтин ктабар аватӀа. «Капитанская дочка» азербайжан чӀалал. «Крылован басняяр» азербайжан чӀалал. «Тавриз, думанлу Тавриз», ада, Ордубадидин. Ахпа стха, «Суьлгь ва гъилин», за тӀварар кӀелама ман. «Война и мир» Толстоян. Вуна фикир це, хейлинбуру хъен кӀел тавуни гьабур. Вуна фикир це, и Толстоян «Война и мир» кӀелнавай и Тагьир, им гьикӀ авам хьана? Ибур гьахьтин кӀвалахар ава ина. Чирвал авач. Чирвал. Желаниедиз гьикӀ лугьуда чи чӀалал? Гьевес ава, ийиз кӀанзава, сагърай. Ая, ну чирвал къачу ман, килиг ман, килиг Сажидин, Сажидин муаллимди гьикӀ кхьенватӀа, гьада вуч къайдаяр ава. Сулейман, авам Сулейман. Килиг, авам Сулейманаз Москвадиз фидайла рахадай чӀал. Москвадиз фейила Максим Горькийдихъ галаз переводчик галачиз рахазва. Сталиндин гъилив фейила переводчик галачиз рахазва. Им авам я. Идакай тӀаратӀур. Гила чна икӀ лугьузва ман. Эгер вуна са касдикай рахаз кӀанзаватӀа, са касдикай сини хкуриз кӀанзаватӀа, сифте жув жуваз тамаш. Ва ада рахазвай чӀал ваз хъсан аквазвачтӀа, вун гьи чӀалал рахазватӀа ваз тамаш, гуьзгуьдай килигдалда маймун. Килигар, аламат хьана. И бежер шей, и вуч я? Идан куц акула. Чир хьанач вич тирди. Пехъи Сулейманакай, им Аллагьдикай чӀуру рахайла гьикӀ гунагь ятӀа, гьахьтин ксарикай рахун гунагь я. На вун гъилер чуьхвена, весил чуьхвена, рахух Сулейманакай, а девирда, а кьадар за, аял чӀалай пекерик кутуна гадарнавай са етим аял хьиз, дидени буба аваз етим хьанвай. Пуд дидедин етим хва лугьузвай тир чи хуьре, садакьаяр гудайла, агъа пуд дидедин етим Сулейманаз це. Хайи диде сад, хайи диде кьвед, тахай диде пуд. Гила и гужара, ада дагъдин чархар падиз экъечӀнавай, булахдиз экъечӀнавай Сулейманакай рахун гунагь я. Ваз кӀанзаватӀа, са вуч ятӀани валай са затӀ тур, са затӀ ая, гьакӀ хьайила чна кӀелзавай шаиррини муькуьбуруни къимет гудайла, сифте жуваз жуваз къимет це. Вун гьахьтин лайихлу кас ятӀа, авай дережадин. Зани лугьун са кьве гаф СтӀал Сулейманан. Гьа обсужденийра зани иштирак авурди я, интернетда хьайи. СтӀал Сулейманакай таратӀ авуна, и чи акьуллу, чи профессорар, академикар кьулухъ тугурна, гьахьтин тир совет власть. Совет власть гьикьван усал тиртӀани, гьикьван савадсузвал авайтӀани, халкьдин арада СтӀал Сулейман амукьна. Халкьди хкажна. Белки адан шиирарни чарарал чавай исятда жедайди хьиз кхьиз хьаначир жеда. Вучиз лагьайтӀа тӀимил авай, савадсузар лугьузва, амма гила гьакӀ лугьузва абуру. Халкьди абур хуралай чирна. Чарчел хвенвач, рикӀе хвенва. Гила абурукай чаз классика хьанва, гила чаз абурукай лап хъсан гъиле кьадай, виле амай шейэр хьанва. Чешме хьанва, чешне хьанва. Бес Сулейман тахьуй, маса касни, белки, Сулейман хьиз вуч къалурнатӀа, гьамни амукьдай жал. Чна чи чал амукьнавай чи шаирар хьурай, маса рекьерай хьурай, гьар рекьяй вичин ват авай, вичин чирвал авай ксар чаз гзаф авайди. Абур алчударна, абур са касни тушир, абур совет властди хкажнавайди я, абур савадсузар я лагьана кӀанзавач, чна гьабурулай чаз чешне къачуна, гьабур вине кьуна, гьабур чи диб я. Диб авачир тар жедай туш, дувул галачир тар жедай туш. Бес чнани чи диб, абур хъсанбур туш, чун хъсанбур я лагьаналди, а гафар дуьзбур туш, я зун разини туш. Даже гьа обсуждениедихъ галаз, гьа гьуьжетдихъ галаз ийизвай, заз гьаднизни фикир гуз кӀанзавач, ам хьана кӀанзавай кӀвалах туш чи арада. Гьа падни чун я, чунни чун я, чун вири сад я. Чухсагъул, Сара, квелай виридалай Аллагь рази хьуй, чна умуд ийизва къенлай кьулухъни Гуьлжагьан вахан къелемдикай цӀийи шиирар хкатдайди. Максим Таирович, квез пара сагърай лугьуз кӀанзава чаз, вахтунизни килиг тавуна, чи тӀалабуналди куьн чаз мугьман хьана, чна куьн гьамиша лап багьа мугьман хьиз кьабулзавайди я. Ва къенин чи ихтилат заз куь гафаралди, и сифте гафуна лагьай чӀаларалди акьалтӀариз кӀанзава. Шаирвилин четин рекьиз экъечӀнавай Гуьлжагьан вах чӀехи дережайрив агакьда. Чна, кӀелзавайбуру, адан цӀийи эсерар гуьзетда ва абур чи зигьин шадайдарбур хьуник умуд кутада. Сагъвилер гуй, генани еке дережайрив агакьрай. Амин.